khe latha chanai Roman script tobonna. Chini kok Kokborok, Kokborokno chwng Roman script bai suyani muchungo. Phiya ba tini haio chwng nugwi tongo, state chini government o tongnai borok tini haio chwngno suirungani si muchungya wngwi tongo. Tangwi ang bono pal manya. Devanagari no chwng isi use khaiya, chwng bono ba khe accept khaiwi mannai. Chwng Roman script bai se accept khaiwi tongo. Chini age o koloma script hinwi khnawi phaiwi no, phiya ba tini haio chwng koloma script no chwng recognize khaijak ni bagwi no bo komorwi thang tong ha. Hinkhe bono chwng script chini khud no tak tobo mani hinkhe no chwng bwswk bo bosor bosor nangnai nwng no kaham khe sai mano. Khe o jaga rok kheno, o jora o kheno chwng Bengali script bai suima tong sinai. Bono tini haio English medium mang no chini chwrai rok, chini bodol rok porwi tong bai bo. Hinkhe chwng Roman script no no buchiwo. Hinkhe bo bai no chwng suyani muchungo, bo bai no chwng comfortable bo wngo. Phiya ba chwngno tini suirokya wngwi tongo. Hani bagwi no tini haio no chini bubagra 18 tarik tini bubagra sakhlaimani bai chini Killa elaka o bo haino chini Killa area o bo omo hai khaiwi no tabok homchang rally khailaiwi tongo tei chini oro jagani je neta minister rokno jole jaklaiwi no chwng ma kutuklaiwi tani nwngle Tiprasa twtwi ba mo sorkar o tongtwtwi tani omo hai khe chwngno Roman script bai khairokya hwnwi. Tobonai, tobonai. Khe latha chanai Roman script tobonna. Tobonai, tobonai. Tobonai, tobonai. Nugwi mano, Mizo rok hwnkhe no TBSE board o phano se borok khe no Roman script bai suirojak tongo borokni kok no twiwi. Phiya ba chini Kokborok no hwnkhe no bomo hai script bo nugwi manna. Phiya ba TBSE board kaisa o phano twma ba omo twma aswk discrimination. Tani omo hai khe discrimination phaiwi tong. Bono India o chwng tong hwn phano, North East o tong hwn phano, chwng Mizoram naidi, Nagaland naidi, Mizoram naidi, borokni state o Roman script no use khaiwi tongmani nugwi tongo. Khe chini oro khe twma wngkha, khe chini state bisingo phano se Mizoram hwnkhe no Roman script bai ma swiwo, chwng khe no swirwjaya, omo twma bo wngkha. Omono kuthuk khe uansuk naikhe hwnkhe no chwng thansa wngyani no omo hai wngwi tongo. Thansa wngani jora sophai tongkha. Chwng choba kotor ma khainai hai joto miliwi.